visionary step towards nurturing talent, promoting excellence, and shaping the future of sports in Bodoland. May we have a huge round of applause. And the Honorable Chief Minister inaugurates the Bodoland. Honorable Chief of Bodoland Pramod Boro, बै गेलेनाया गुदि थाखोआव PCDC थाखोनिफ्राय जागायनानै ब्लक थाखो, बेनि उनाव जिल्ला थाखो आरो फैयै दिनै जोबथि गेलेनाय थामहिनबा बेयो काउन्सिल लेभेलनि फाइनाल गेलेनाया नोंथांमोननि गेजेराव साइ स्टेडियाम क'क्राझाराव सौफैबाय काजलगाव आरो कुसुगावनि गेजेराव बिटिआरनि लाइमोनफोरनि थाखाय मोजांथार मोनसे खाबु बियो जाय गेलेनायनि गेजेरजों गावबा गावखौ जिउ राहा दाफुंनानै लानायनि मोनसे गिदिरथार सुजुग थामहिनबा खाबु जायखौ जोंनि मानाव गेदेर प्रमद बर' बिथांनि दैदेननायाव जोंनि बे गिबि खेबनि थाखाय बड'लेण्ड CEM काप 2025 आ नोंथांमोननि गेजेराव रंजानायनि मोनसे खराग लानानै फैबाय। Much more long-awaited Bodoland CEM Cup Grand Finale here at the Sai Stadium. The match between Kazalgaon versus Kasugao. The council level final competition is underway. And Honorable Chief of Bodoland Pramod Boro is receiving the ball and will hand over to the Honorable Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sharma. And after that, Honorable Chief Minister of Assam will take hold the ball. Honorable CM Pramod Boro is hand overing ball. Okay.